Nyob cov phooj ywg sawv daws na, hnub no peb yuav mus hlais nplej na. Tsam no nplej los kuj xiam thiab ces hnub no npaj mus hlais nplej. Nej saib peb mus hlais seb hlais thaj zoo li cas, nplej siv li cas lawm na. Peb sawv daws npaj saib mus na. Peb tuaj txog teb lauj, muaj ib tug hluas nkauj tshiab tshiab, hnav ris tsho tshiab tshiab ntawd na. Koj lub npe hu ua cas? Tag kis no cas lub hnub ci txawv luaj li. Na, mus hlais nplej na. Na, hlais nplej. Hlais nplej. Txaj qhov muag. Hlais nplej tau siab nawb. Daj rhob li lauj. Daj rhob nawb, nyuam qhuav pib hlais xwb ntau them. Puas zoo hlais ntxhais? Tsis zoo thiab. Zoo hlais thiab ne. Zais tsuag tsuag ne. Hlais tag kis dej tshaj, dej tshaj plaws. Dab nyuag. Txhawv twb tau hlais nplej os, nplej qhuav txhawv txhawv os. Peb yuav thaum pob kws os, tsis pob kws os. Thaum peb twb pawv nplej, peb ntaus nplej cov nplej kawg muab nyag zoo na. Paub li, tau ntau tsam no. Paub, niam viv tias nim no cov nyiaj npaum pem zeeg lug muab tas kau heev. Nim no lawv npaum pem zeeg liab thiab os. Thaum lawv kawm cai koj hab mus os. Lawv kawm cai nyiag nrhau, lawv hais rau peb khuv lwm, fav zeeg thiab cov khuv yus luaj teb li ko no. Txha kub them, peb los so ib pliag lauj. Tub ntxhiab loj na. Thaum nag los thaum hnub twb hais Tuv kom Tuv yuav ces Tuv mus yuav. Yuav cov los. Yuav kom hu mas yus cia mus xim, cia mus xim, muab dej, kuv dai tsis nkag, muab rau hmab khi na tsis nkag. Ob qho no kuv yuav cawm, kuv ntoo kuv tag nws na. Zoo ces no yeej npog li, muab dab xeem daim khaum, muab dab xeem daim khaum, dab xeem daim khaum dab tsuas, dab tsuas twb muab hlais iav dab fuv nkawd tag ne. Cov zoo mas yus tsis sib hawm tau thiab, zoo thiab, dej tsis nkag os. Yog txawm mob thev. Ces koj tsuas mas ib tug teb xwb lauj. Koj yuav tes cov kawb loj los mas, loj tas kawg los mas, koj yuav kiag teb pob cawg tus tib kawb mas, ib lub pas koj tso pem koj no tus tib kawb mas. Koj yeej ib tug kawb kov ib puas zoo ces koj khi kawb ne, ib daj koj khi tus kawb, ib daj koj khi tus kawb, ib daj koj khi tus kawb ne ces lub pas koj tsis laib laim vas ne. Koj laim ces cuab no, no tib los tib los hauv pas khi zoo no ces koj ne, ces thaum mas los pem os. Haum mas. Haum tiag. Koj haum los. Tshaj plaws li. Lub sij no no txawv lawm tua mas yuav txhab kub mas dej kub mas xov thiaj ntxub tso. Yog tsis no li dab pub los. Thaum tias tsis no na, thaum hnub peb mus twb no twb tsuas no phem tag. Koj nkag los nplog dej xov. Cov laj phem. Lub caij no ntxhais dej xov kab. Lub caij txhav kub ne yom. Txhiaj txav twb xav txom tau mas. Cov koj mas kuv ntes tau tiag. Tus me peb tod. Npawg Kooj tod, yuav mus nrad. Es pas pom dub nciab. Hav zoov es pas dub nciab ko mas. Zoov kiag los. Ntsuab xiab dub nciab. Thiab koj pom nkawd cuab ob lub vas tag mas ntshe ib phiab dawb ntses peb no ntshe ib kiag. Tus dej ko mas tsuas pom mus tsuas pom los pem los tsis muaj chaw tshab tsis muaj chaw pas ib tug niag tiag tiag. Ib tug txoos dej nyias piav ko na. Dej kwv los pem los tab mas ntsia mus tsuas pas yus mus txog ceev phem. Koj muaj ntsev luaj. Koj muaj ntsev luaj hos. Cov uas loj. Ib chim peb txom tus fib leej. Fib leej peb txom cov puag pem hauv mas. Dab vov hmo peb tua dab vov, dab vov lub teeb zoo kuv teeb tsis zoo kuv teeb tuag, kuv hab tua tau. Dab vov tsis zoo kuv tua tau, dab vov tua ntau, tau ntau los dab vov tua ntau ntau, ib ntug tsis kiv ntau. Cov loj loj ka. Loj tag kawg kom xwb lub pas na. Loj tag kawg kom txaus loj phem li. Tus nram cov pas nram ntej ko muaj li ci, tog. Tus noog zoo nkauj thiab nawb, nej leej twg yuav mas noog tau nawb. Leej twg yuav mas noog tau nawb, muag pheej yig xwb. Ib caum txib xwb. Leej twg yuav mas noog os. Zoo nkauj tshaj plaws nawb. Ceeb laj mas laj nrhiav tau nawb. Sab nrhab tis mas muaj ib txhis os. Zoo nkauj tshaj plaws os, nej tsis paub xwb nawb. Tis sab nrad yam. Ib caum txib xwb nawb. Pheej yig xwb nawb, tsam twb txheej laus nawb. Paub noj thiab nawb, yus txo ya mus puag tim tej los yus muab txo mas paub ya los noj hu nawb. Leej twg tsis yuav mas khuv xim thiab ntag hos. Yus mas yus duav ka. Xav pauv nyiaj thiab yus duav laj laj ntes kaj leej twg ib nplua nuj zog mas tau los faj khuv xim kiag. Txaus mus yos noog yawg. Txaus mus yos noog seb, yos noog peb xu seb. Zoo nkauj tshaj plaws. Koj saib seb puas tau mus. Yog koj muab txo ntxais ntxais mas nqa coj mus ntxuav los. Cas niag ua heev nuav. Pom zoo. Qhia zoo rau nws xwb ka, tseem muab nws zuaj xav tuag niam tsis tom mas. Txhob tom kuv mas. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ib ka tsib lawm. Ib ka tsib lawm. Lam yuav mus. Lam yuav mus tau saib xwb. Ntawm peb no toj siab mas thiaj ib ka tsib xwb, nram nroog tus no peb plaub ka na. Peb plaub ka mas thiaj li, peb plaub ka mas tsis kam muag thiab os. Ntawm no yom, yus tsis muaj vuv mas yus muaj ntsis nrhiav nrhiav laj laj nrhiav cov niag qav pub na. Ho yog muaj vuv mas txog noj tej niag nqaij npua ub no tej kuj tau. Ua, cas ntsuaj heev na li. Yog txhob txawv no yog. Txhob txawv no kuv thaij rau lawv cov phooj ywg sawv daws tau saib. Tos lawv saib meej meej seb lawv puas nyiam tiag na. Zoo nkauj them txav tim ntej, kuv ua meej meej rau lawv saib. Seb koj puas tau noj nqaij npua na yawg. Noj noj nqaij qhav dhuav tiag. Koj tsum nyob deb deb seb lawv puas nyiam koj mas koj tau noj nqaij npua cauj. Ub, zoo nkauj them tiag hos. Txav tim ntej. Ua, nws tsis kam na. Muab lub ib txav txav mas. Txav txav loj loj mas lawv thiaj li pom. Lub ib mas plaub tus niag ne. Laj tas. Nyuaj ib chim ya tuaj os. Ib chim ya tuaj txuaj wb os. Txom ze ze ne saib. Lub qhov muag na, cov iav xwb. Lub qhov muag na yog. Zoo thiab, saib ya mus nrhiav nas noog noj li lauj. Tau na, peb saib los txog txij no xwb na, peb mam saib rau lwm qhov ntxiv mus. Tes nyuam tsim nuj na, toob tshaj plaws na. Zoo nraug tshaj plaws na. Ho tus no yog Paj Tshiab zoo nkauj tshaj plaws. Nws ua le khau. Yog los fuv tsum koj no, tsum eem koj no, tsum eem koj hlev nplais no. Ntshai ob tsab no. Koj mus ua dab tsi a? Koj ua mov av los? Twb muab hle rov qab rau thiab. Tej tus mas nws mloog, tej tus yus lub tsam mloog na. Cas ntaus yus ne. Yog Paj Tshiab, yog Paj Ntshai koj niam nws Paj Tshiab, Vaj mas Vaj tias wb nyiam wb txiv dua wb thab nyiam wb niam. Wb nyiam wb txiv xa, wb thab nyiam wb niam xa. Thab nyiam niam, niam cem wb thab nyiam na, niam txiv thiaj tsis hais ib los. Tab mas nws nrog nws txiv mas nws tham luam ceev li. Nws nrog nws niam tsis tham luam Vaj na. Nrog nws txiv mas nws hais ub hais no, hais ub hais no, nws txiv tab hais dab tsi nws txiv lawm. Kuv xav tias tais ko yog tais qab mas laub kawg rau kuv haus mas nws qaub tsuav li. Ho dab huv tias tais no tais txias dab huv kuv haus no cas tsis txias kuv tais ko yog. Kheev mov kom tas dab nyuj. Tom tab kuv txum tab kuv tias tsis zoo no kuv thab txum. Peb twb noj mov tas na. Noj mov tas li xav tais diav xwb. Ib chim lawv pom peb noj zaub lawv hais hais ces cia noj tas tso mas. Tshav kub kub tuaj ntxuav muag. Tshav kub tshaj plaws li. Dej siab qhem, dej to siab cov no ntag. Dej to siab, laj siab tshaj plaws. Rov qab yuav pib mus hlais nplej na cov phooj ywg. Kub tshaj plaws tsam. Ib co twb mus pom xaus lub. Koj tshaib plab them los mi no. Tshaib plab tshais os. Txhua qab koj noj na. Kav liam koj, peb mus lauj. Peb mus lauj. Miv Tshiab mas Miv Tshiab hais koj. Dab tsi? Diav los? Diav yog tim qab tsag tid los? Mus muab pas dis los? Muab pas dis los? Dis los koj lauj. Puas tau? Tsis tau los? Tab tau li. Nrhiav koj hais kuv mloog, nyob no hais kuv mloog puas yog tab tau li? Ngaus, ngaus, nws zoo nkauj, zoo nkauj tag nrho li nws. Rov qab dis los twg tsuag. Dis los twb tau lawm. Dis los. Koj mus muab hu kiag los no mog, hu kiag, muab pas dis kiag hu kiag los no mog. Sib sib zog, sib zog mog. Tsis tau los? Kawg ib hnub los xaus li no xwb lauj. Xav tshaj plaws lauj. Pom ib hnub tag tej nawb. Tag tej txog nram no lawm. Tag tej los kawg. Hnub no peb saib los xaus tsis no nawb. Ib pliag mus tsev peb saib qhov ces xaus li nawb. Koj lub tab tus kuv zoo kag. Daws daws. Thab no. Tab no mas kom ob teev los. No koj mas tas li na yog. Yog. Lub nguas ko coj mus kho poob ib puas. Tab kuv kawg npau thwb thaum ib xaum ib zaug nguas tab, npau thwb tag no nws cus twm meem mus nguas li thiab. Xaus mus tsev nawb, tsaus ntuj tuaj lauj. Kuv noj ob teg ko mas tau tab txhob tab. Los mus tsev lauj, hlais nplej tas ces los mus tsev nawb. Hlais ib hnub nplej tas ces rov qab los tsev nawb. Sab tshaj plaws li ces los so nawb. Los mus tsev nawb. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no peb saib los txog txij no xwb nawb. Lub neej txhua hnub ntawm peb lub neej los xaus li no xwb, muaj dab tsi nug tau nawb. Es peb thov muab zaj video no los xaus txij no xwb nawb. Thov ua tsaug rau sawv daws uas tau saib tas zaj video no thiab muaj lus ua tsaug ntau nawb uas nej sawv daws tau saib zaj video los txog txij no nawb. Kuv uas yog Tsheej muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws nawb. Es tam sim no peb saib los xaus txij no xwb, nyob zoo sawv daws nawb. Nyob zoo peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus rau lwm zaj nawb. Nyob zoo sawv daws.